Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat becherita, selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai ka becherita kita, ka merindang kita. Enda entu ga ngelebu kita ke bisi ba ruai aku dia. Ngambi ke bisi utai ke dinga kena kita ngemandak kelemai baka kelemai tu legi. Nyadi angkat tu meh peluang ke penudi aku becherita sehari tu. Tu nyau ke empat iya tu. Munyi ku aku enti ku enda ulih ngenatai ke empat siti angkat bisi meh dalam sehari enti ku bisi peluang aku becherita ke kita. Laban enggai meda kita nadai utai dinga nadai utai tunga nyau puas ngulang ke lama tentu ka ninga ke baru ne pia iya. Ari nya aku enggau naka ulih becherita ke kita. Kasih ke bala peninga, kasih ke kita lalu kasih ke aku empu mega. Aku pan rindu mega ninga cherita laban munyi ku aku ngelama tu. Udah aku ke becherita ke kita tu, abis tu di upload aku, aku sigi ninga ke nya baru. Aa nya kebuah aku enggai nadai cherita di upload dalam sehari enti nadai utai ke nanggul aku. Nyadi. Pulai kitai ngagai cherita ke deka kenatai ke aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi kita nemu neh ba Panggau Pengingat channel tu aku semina bisi dua iti cherita ke dikenatai ke ditu. Sebaka ba Dian Linang channel pen aku bisi dua iti cherita tang ba channel tu kedua-dua nya cherita ke baru. Nyadi penatai aku ke ngalih hari tu peninga ka nampung ke kita cherita pungga ba tusun kedua. Nyadi tusun kesatu nyin kemari kitai sama bela ninga cherita pungga deleka ka aku nangka. Naka pemerinsa meh pungga tu ketegal ari ke ngayam anak tuchuk. Nyadi bisi aku meda bala kita ke bejako uhh nama komen ba channel aku tu utai ke kumbai tuchuk uhh bisi kita nyebut nya kokgo, bisi nyebut nya tichek, bisi nyebut nya tukek. Nyadi ke utai tu ke batang iya amat endang sigi lebih kurang sama enggau tukek. Iya sama enggau tukek nya sekali pendiau gamal iya. Nyadi kokgo tu lain. Kok go tu munyi kok go kok go ka buku nya. Nyadi munyi tuchuk tu lain nyuka munyi tichek iya. uhh Baka nya ko munyi tuchuk tu. Nyadi munyi amat iya ka munyi tichek nyarih agi. Nyadi iya ba menua kami din enti bisi utai nya dinga deh iya ke tau ke ba umai dikelaung kami nya sigi enda tau amat enda tau utai nya dibunuh. Taja pa nya ukai nyengala antu da peda dek. Nya spesies tichek meh nya. Tang utai nya endang sigi mali ke orang tuai kelia iya endang sigi amat dikelaung enti nya bisi ditemu beserangan ba kara ba tengah umai sigi enda ditebas sigi dipulau. Ha nya eh baka nya ko iya ukai ukai ko go tu. Nyadi pulai ngagai cherita kitai baru. Nyadi kitai bela nemu nyau kepuas. Apai tudah punga nya ke merubat punga mengin merubat iya suba begiga kenu nya kenu ku jaku macam manang suba ambih manang macam utai endur iya ngerubat nya tang menda ulih kenu ku cherita. Nyadi sekali tu iya nyu nganjung anak iya punga nampuk ba bukit kayu malam. Nyadi iya ke nganjung ke iya kenu ku cherita ukai meh nya ari penemu apai iya. Nya ari penemu Pungga empu laban ke bemimpi dasuh orang nampuk dia endur iya berubat. Angka nya meh ulih ngerai ke pia ne. Tang bangat berat amat utai ke dipinta orang nya. Enda tau ngemai orang tinggal ke dia berapa malam berapa malam siko iya aja. Pia deh ko. Nyadi enda tau ngemai utai tajam agi. Piring iya sekali lapan. Ha baka nya utai ke asuh orang bai Pungga maya ke nampuk ba Bukit Kayu Malam. Nyadi kenu ko cherita Bukit Kayu Malam maya nya ukai baka ke diatu. Bukit Kayu Malam nya endang sigi mayuh hantu mayuh jelu, mayuh jelu ke mangah. Ari nya enda entu berani enda orang kediri aja kiya deh. Laban. Menua nya endang sigi latung maya nya suba. Tang kati ku enggau Pungga ga sigi dasuh enda dasuh orang ngemai orang. Nyu enggau sabak-sabak apai nganjung kia udah apai temu nganjung ngaga ke langkau endur ngenu endur diau apai lalu mulai kediri kenu ku cherita. Nyadi ba penemu apai lebuh maya ke mulai kediri amat tangau insak-insak meh sabak udah ga anak aku siku tu aja. Isa iya chachat baka nya. Enda ga mati bisi dipeda aku. Enda ibuh aku ke nyangkung iya belama-lama ni naka ulih nupi tang tu. Ka aku enda nganyung angka nya amat tau ngerai ke iya. Tang baka ni manti anak ku tak mati diau ba Bukit Kayu Malam. Kitai ukai enda nemu berita Bukit Kayu Malam tu. Pia deka ati apai dia bejaku kediri nya. Nyadi apai nya enda dasuh ngabas kia nya. Enti anak iya nya pulai kenu ku cherita iya enti udah gerai iya mulai kediri. Nya aa kita pama penguji tu neh. Nyadi nama deh pungga lalu tinggal ke dia. Piring pungga nya tadi udah disedia lalu dibuka piring iya piring lalu dengkah ke ngimbai iya dia. Iya lalu gali kenu ku cherita. Nyo nama deh nyo selemai-lemai nya meh pungga ke diau dia diau petang nadai ngidup api pungga nya petang kenu ko cherita. Tang ma maya nya betul nal hari tarang bulan nyadi pungga ke diau dia tadi amat tak berasai takut uji kita ngasai kediri enda ibuh iya kita nampuk baka pungga tu bejalai kita sebelah kampung kediri aja lebuh maya hari tarang bulan bekeni asai kita sepek kita. Tentu bulu pego kita bisi nyerego ne pia iya. Laban tarang bulan kenu ko cherita lebih agi enti bisi tak ujan mesi-mesi maya tarang bulan nya. Nya meh kumbai orang ujan nyala malam. Nya ke lebih agi jai ari ujan nyala tengah hari nya. Nyadi ujan nyala tengah hari jai pia tang enda baka ujan nyala malam laban kitai nemu pama hari ujan nyala. Antu endang sigi bisi ngasu pia deka orang. Nyadi enti ujan nyala malam tu nama agi deh endang sigi sida iya bejalai meh nya. Nyadi kenu ku cherita nasib maya punga ke dia hari enda ujan malam nadai ujan tang meh hari nya tarang amat. Nyadi punga tu semalam malam diau dia kenu ku cherita tang. Utai tak nadai datai merubat iya munyi ku dalam mimpi iya nya. Nyadi nama da hari siti bekenya ga nyau sehari hari punga nya dia utai ke bisi datai ngachau iya kia nyamuk meh semut meh ke bisi datai ngachau iya kia endang sigi selalu semut nya kadang-kadang semut panggang. Kada nyamuk ke datai kia ke mantang iya kapa ne pia ingap-ingap sebelah iya kenu ko. Nyadi iya semina ulih nepas-nepas nyamuk nya. Nya malam keterubah. Nyadi malam kedua pungga ke nampuk ba bukit kayu malam bekenya ga nadai utai datai merubat iya munyi ko utai ke dipadah ke dalam mimpi nya. Nyadi pungga lalu mupuk sebana. Perut punga kapa ne pia udah chukup lapar dua tu kedua malam nadai makai punga nya nya nadai makai utai sekali lebuh maya iya ke nampuk dia dua hari dua malam udah enda makai perut nyau asai ke keramak enda nemu nama utai ka dempa laban iya sigi te diau dia aja. Nyadi puah meh merening ka utai ke bisi sebelah nya kantuk-kantuk kayu ke tau dempa dempa iya. Singin ati ka makai piring nya. Pama ba piring nya deh bisi telok enti nitih ka orang kena tan ati udah piring rendai tumpi nya dempa. Tang pungga enda enda bepakai ku utai nya kenu ko cherita enti aja meh ni nemu nasib angka nya empai meh. Pia deh ku tudah pungga. Nyadi meda bekenya kenu ko cherita. Bunga enggau ati ke sabar laban ingat ke mimpi iya nya enti utai nya amat iya ga untung ila. Tang enti utai nya amat kapa anak mati idup nadai beguna. Pendiau baka aku tu nyau chachat dek ketawa ke orang kaki nyunggai nyadi bai bejalai. Pia deka. Nyadi iya ngingat ke apai iya ke pulai nyau enggau sabak-sabak sinu mati iya dia. Apai ke pulai apai iya endang sigi temu sayau ke iya kasih ke iya tang ka enda nganyung ke iya. Ka meda kaki iya pulai suman baka selama. Kenu ku cherita. Nyau udah kedua malam, utai ke bisi datai endang baka malam keterubah, semut, nyamuk. Nyamuk mantang iya, semut ke datai kia baka sida geranjang. Pama enti dek ketup geranjang datai ngagai iya, tak datai meh enda lama baru ka ne niki kaki nyau. Tang geranjang ke datai ukai siku dua kenu ko. Mayuh geranjang datai tang geranjang nya baka ka ne niki kaki iya, ka niki tubuh iya. Udah nya nyau nadai ne peda iya geranjang nya. Ukai utai orang merubat iya. Enda sigi baka iya mesemut. Pia deh ko. Nyadi nyau malam ketiga kenu ku cherita. Lama pama udah tiga malam ne pia ku ita. Dia baru bisi utai ke nyelai mimit. Datai ngagai punga ke nampuk ba bukit kayu malam. Nyadi utai ke datai keterubah iya lemai lemai hari iya bisi meda utai ke baka anak pama tang engkechit engkechit bisi menua tiga iko engkechit engkechit ngagai nyau baru nya endang sigi biasa utai ke biasa sebelah kampung pia ku runding iya. Nyadi nadai munyi enti nitih ke perut rapal ka nangkap utai nya neh alu empa pia iya. Nyadi nyau udah nya bela bisi ke datai geranjang nya baru datai enda tau enda ngetup iya niki niki iya udah nya nyau baru geranjang. Nyadi nyau sida geranjang bala sida lachau ke datai. Nyu geli nal ati deh pama meda lachau nya ke datai semak ngagai iya kiya tang enda nepan tubuh iya. Lachau nya tang rayap ngeliling dia. Ukai siko enti baka siko enda sigi amat lachau sebelah kampung nya sigi datai ngabah kiya tauka ka makai piring nya. Pia laban utai nya ukai tau meda utai kena menuku ka aja makai utai tang lachau nya udah datai ba piring nya dia lachau pen bisi ngelari kediri. Mayuh lachau kenu ko. Nya nama ne enda entu tinduk. Bunga tu kenu ko cherita laban kebuah iya enda tinduk. Taja pan hari nya nyau malam. Iya tadi meda utai ke datai nya ngasuh ati iya berasai geli enda nyamai ukai nyengala ke takut enda nyengala ke takut tang utai nya ke datai tai nyelai-nyelai. Nyadi nyu kepuas nya baru iya bisi meda ular emparo nemu kita emparo iya ukai baka ular ginti nya besuri emparo bukit tu ka bisi mirah-mirah mimit surik iya. Nyadi mirah chelum ke nya meh surik orang emparo tadi. Nyadi kenu ku cherita bisi ga ngempat lima iko orang emparo te sertai datai te meling iya meling piring nya dia kenu ko. Nyadi udah nya iya geli mati iya. Bisi mati ke nyi nyima enda nyamai tang menemu enda ga ular nya baka ka ngachau iya. Tang ular nya enda. Enda ngetup enda mantuk iya udah meh ngagai piring nya tadi ular nya pan lalu mulai kediri ka nadai nadai ne peda iya agi deh enda temu kini ke tunga utai nya pulai tang udah nya meli iya ba piring dia utai nya lalu nadai. Nyau ke puas puas kenu ko cherita bisi ga utai ke nyelai agi datai utai ke besai agi nyau bemisih bemisih sebelah nya munyi iya. Nyadi utai ke bemisih munyi enti nadai da peda iya tang utai nya semampai semak ngagai kiya nyu lain asai sepi iya. Iya pa lalu iya ga tadi gali udah nya lalu duduk iya nyu enda nyamai ninga utai nya. Bulu asai ka ngerenyang ngerenyang kenu ko nyadi iya lalu nuduk kediri. Nyadi udah iya nuduk kediri kenu ko cherita utai ke bebunyi bemisih nya tadi lalu meling iya dia. Neh, semai amat tang menda da peda utai nya pelalu nyau. Hah, pia deh ko. Ati punga nya bejako kediri. Balat enda ga antu menua tu ngachau. Enggai ga sida nya merubat aku te datai bisi ga nya ngabah kitu. Munyi nya bisi. Enda ga sida merubat aku. Pia deh ko punga bejako kediri. Nyadi ari maya nya nyu enda berasai punga ke diau dia ari penyu tawas kaki punga empai ga gerai neh tang utai ke dinga tai nyu bisi datai. Nyu muchau punga muntau aku ngapa meto ngemedih aku ngenusah aku meh utai mimpi aku ngasuh aku kitu tang kaki aku tu lalu nadai berubah nadai suman. Tau utai ke dinga bisi ke utai nya datai. Nama antu jelu ke bisi kitu nya. Enti enggai merubat aku tempa sekali ga aku tu. Pia deh ko pungga nya tadi. Nyadi utai ke nyelai dasai ke pungga nya nyau udah ketiga empat malam pungga dia. Kenu ko cherita pungga nadai berasai aus nadai berasai lapar agi. Nah enti kitai berati ke nya bisi jalai ka suman laban hari keterubah hari kedua iya bisi ngasai ke perut lapar tang nyau ketiga keempat malam iya nadai ngasai ke perut lapar tang kaki iya nyau pedih sepedih. Pedih pedih mengai nyadi disingkang bai bejalai deh. Suba ulih bejalai semina kena tegal pejalai lain baka ke ngamat. Aaa baka nya ke pejalai punga suba. Tang sekali tu iya nyungai nyadi angkat agi. Nya. Nyadi iya enda nemu nama utai nya nemu nya bai ka gerai nemu nya enda. Nyadi nyau ke tujuh malam kenu ko cherita nakal amat punga nya ngetat ke empu dia. Dia meh enda berasai punga nya tadi. Tak ninga utai tak munyi ke bebela atai ari atas nyin. Iya menyuh semak dia utai nya ngetu. Nyadi pia mega utai nya tadi munyi ke besegudo ke meling iya dia. Utai nya enda mayuh tang balat enda munyi nya buntu entus munyi deh nuju ngagai iya kia. Utai nya nadai dipeda punga lalu niki bulu iya. Nama meh utai tu pia deh ko iya. Tang taja pia punga enda rari. Laban iya ngira, idup nadai beguna enti utai nya ka makai aku, awak ke makai aku meh. Pia deh ko Pungga. Kapa enda mati ditu aku. Pia deh ko iya. Lain pendiau orang, lain pendiau aku. Tu nyu malu ngenusah apai indai aku enti aku idup. Kapa enda empa sekali meh aku tu antu jelu, enti kita nya antu jelu ka makai aku, enti kita enggai merubat aku. Pia deh ko Pungga. Tang enti kita kasih ke aku ka merubat aku, perubat kaki aku nya. Pia deh ko Pungga. Bejaku kediri nya. Jaku ngapa nya deh. Nadai nya ke nemu orang nya ka merubat enggau enggai. Tang kenu ko cherita utai ke datai besegudu dinga munyi ke melat drum nya tadi lalu ngetu semak iya dia lalu sekali mih meda piring iya nya tadi. Lalu sekejap piring nya lalu nadai agi. Nadai piring nya. Nya. Ambih deh. Nyadi iya nyu bengap pepeli ke mata iya. Melaban ke engka utai ke datai dulu ke ditu nadai makai piring nya deh. Tang utai nya ke datai piring nya lalu nyau nadai dipeda iya. Kenu ku cherita orang nya pun enda dipeda tang semina piring nya nemu nadai dia. Nya. Nyadi iya tadi lalu nudok kediri ka bejalai kaki nya majak pedih enda dapat. Dia mih iya tadi nyu. Baka ke besampi meh nya deh minta empa antu sekali. Tenda berasai meh kenu ku cherita kaki iya tadi lalu bisi orang megai asai iya nya. Asai punga tadi. Tenentun orang kaki iya tadi iya pen lalu nyerauh sekali aja. Kenu ku cherita udah orang nya ngentun kaki iya dia mia nya tadi meda orang ke ngentun kaki iya lalu angkat bejalai. Besai besai tak chelum. Besai tinggi orang nya deh laban hari ke malam. Chelum aja meh utai ke dipeda. Buak ga panjai pendiau ukai baka kitai tu. Nyadi udah orang nya ngentun kaki iya, orang nya lalu mupuk ninggal ke iya. Nyadi iya nya tadi agi ngetat kaki nya asai ke nentun orang. Agi ngetat ke nya deh. Nadai nemu kaki nya bekeni asai iya. Agi ngetat ke nya. Agi agi berati pemesai tubuh orang ke datai kia tadi meh. Nya. Enda angkat iya. Nyadi nyu kepuas iya sepik. Iya nyuka tekemi nya laban ke endul iya gali dia enti iya kemi dia. Kenu ko cherita. Ngelama tu iya tau enda kemi nya. Tau enda bira. Tang sehari malam nya iya lalu bisi ngasai kediri ka tekemi. Dia meh tadi lalu ngenjing kediri ngangkat kediri. Enggau baka pejalai iya suba kenu ku ati iya. Sekali meh maya iya nyingkang kaki sepi peda kaki iya. Tak berasai nyamai kaki iya. Asai ke kaki iya ke dek nemu agi mit iya suba iya ke kena utai baka nya. Diatu iya nyau bujang nya. Nyau udah manah endar. Iya pun lalu gaga apu enti baka tu. Gerai meh kaki aku tu. Suman meh tu deh. Pia deh ko Punga. Tu baru iya tebai pulai. Pia deh ko Punga. Nya nama deh kenu ko cherita enda sabar Punga nganti hari ketawas iya ke mih ketisi. Ka mulai kediri kenu ko. Nyadi iya mari tawas iya sigi enda sabar alu mulai kediri. Nyadi jalai ngagai bukit kayu malam sigi temu sida iya laban apai iya ke mansang ke suba. Depantap-pantap apai iya jalai nya kia dini ke patut endur ngengkah ke anak. Nyadi iya pulai kitai nyengenang apai iya enggau indai iya ke derumah din udah ke nganjung pungga nya. Nyadi laban nyau ketujuh malam dia kitai nemu pengelama nya. Nyau ketujuh malam pungga nya udah danjung iya kia meda pungga nya nadai datai. Nyadi mati meh pungga tu pia deh ko Menggin tadi bejaku enggau bini iya. Bini iya Muno deh nadai meh tua tu. Nadai nasib beranak. Kengka ke siko nya aja. Nadai pulai kini ke. Ka enda nganjung nya engka antu madah ke amat tu danjung neh tu gaya nya udah tujuh malam lalu nadai pulai. Dempa antu empa jelu meh nya din. Ka ku ngabas nya kin orang iya madah mesan ga enda ngasuh kin laban pungga nya enti gerai mulai kediri. Enti ku kin ge enggai ke nya amat gerai legi. Nyu pechuma ga kin merubat nya utai nya nyuna nyadi. Pia deh ko apai bejako enggau bini iya tadi. Ko apai pungga nya bejako enggau indai pungga deh. Nyadi seduai iya anti pungga nya nadai datai timpuh ke setarang kenu ko kira bai sida iya ulit ke meh nya mati. Tang enti iya bisi datai manah meh nya gerai meh nya pia deh ko apai iya tadi meri timpuh setarang. Ngagai anak iya nya tadi kenu ku cherita nya endur iya mulai kediri. Nya nama deh punga lalu mulai kediri mupuk mulai kediri kenu ku cherita. Nyadi maya punga nya ke mulai kediri laban kaki iya ke nya udah nyamai amat kaki punga tadi deh. Nyu nadai baka iya ke chachat nya baka pejalai orang orang bukai nya meh kenu ku cherita kaki pungga nya tadi. Dia meh iya ke mulai kediri amat endang sigi mayuh jelu endang sigi mayuh utai ba bukit kayu malam nya sekali tenda mukai mukai babi tak bejalai mansa ngagai lebuh pungga ke mulai kediri. Babi nya tak enda meda pungga. Tak tungging-tungging nama kita nyungkul tanah angka ngiga belut. Nyadi pungga nadai utai ke dibai nama kena munuh babi nya. Kenu ku cherita. Nyadi meda baka nya pungga tu tadi nyu nadai runding bukai. Tepeda iya papung kayu engka nya papung tebelian kini enda nemu dini tau bisi utai ke baka nya dia. Enda entu panjai endar kenu ko. Kira bisi iya setengah depa manyai utai nya. Iya lalu nyubok babi nya. Subok babi nya. Nyadi babi nya enda besai babi nya. Iya meh datai ba babi nya. Babi nya amat beli lungau babi maya nya laba aku. Angka bai nasib ka ulih iya ga kitai enda nemu. Nemu nya utai udah datur antu kitai enda nemu. Tang meh kenu ko cherita babi nya lalu dipalok ba idung. Mit neh babi nya. Babi ulih iya nyadi kira lebih kurang mesai beledi babi nya. Mit nya baru serampu belang kini nya ulih bai punga tu nya. Laban kaki aku udah gerai deh nadai penanggul ngemai utai ke nya. Babi nya lalu dibai pulai kenu ko cherita. Nyadi bejalai mentudah punga tu tadi ngemai babi nya pulai. Nyadi datai punga ba tengah laman sida iya. Beri kita jampat meh tu neh. Datai punga ba tengah laman dia pia lalu ngengkah ke babi nya ba tengah laman. Iya niki ngagai rumah sida iya. Maya nya nyu baru labuh-labuh mata panas empai malam endur iya ngenatai kediri. Nyadi apai enggau indai benung ke kiruk dapur din sida serumah iya tau enda meda iya engka nya enda meda punga kini. Nyadi enti nitihka enda patut enda meda laban nya meh kitai enda nemu laban utai tu datuang tu rumah sida pungga nya tengah-tengah deh. Orang ari ulu ari ili tau ne meda laban apai tuai rumah kati ku enda tengah-tengah rumah sida. Nyadi kenu ku cherita orang bukai tau enda meda pungga lalu tama ke bilik. Tama punga ke bilik tadi benung apai enggau indai ke kiruk ba dapur din. Dia meh punga lalu negah seduai iya. Ho apai. Nama gaga seduai? Pia deh ku punga manchal punga tu apai lalu tekenyit ninga nyawa nya asai ke dikelala laban ke empai malik. Sekali meh iya malik peda iya punga. Aa nya baru bisi kering pendiau punga nya iya enda chachat baka nya deh. Apai enggau indai iya lalu bela merap. Punga tu ko laban punga tu ke meri seduai tekenyit tadi seduai sama angkat bela ka merap punga deh nyadi punga te lebuh seduai ka merap lalu ngeruntuk seduai nya seduai ke beberap udah nya nya mu muno enggau menggin nya beberap nya meh punga ke ketawa ke seduai iya aa udah nya baru sida iya lalu nyabak beberap pangan diri udah nya nya. Meda punga udah datai dia. Nyadi apai bisi mai babi aku tadi. Mekah aku ba tengah laman din. Padah ke kitai serumah ngintu iya. Pia deka punga. Eh. Tak nundi dik. Nama kena dek munuh babi. Ukai nya bisi utai ke dibai deh. Kitai ke gawa ke iya, iya nundi kitai baka nya. Ne enda apai amat ah. Nyi peda nyin mekah aku ba tengah laman. Mali bula ke seduai. Enda patut ku kang mula ke. Pia deko punga. Sekali meh tu ko cherita Menggin nya tadi lalu nyenguk ke tengah laman. Peda iya amat bisi babi enda entu besai kira serampur belang gegaring ba tengah laman ne. Nya baru iya pechaya utai ke tusi punga. Neh pekeni ku dik munuh nya ne punga. Ngena nama ne. Eii palau aku di idung ah. Iya kitai nadai ngemai utai. Pia deh ko punga. Nyadi nasib iya ka ulih meh nya. Tak jinak pendiau babi nya. Pia deh ko punga bejaku enggau apai iya. Nyadi apai iya lalu ngangau sida serumah nya. Nya. Sida serumah iya lalu pansut magang-magang. Mayuh bala sida jantan, sida su sida sudap, sida au sida manggang, sida manjah, sida libau ka bisi. Au orang ke rebak punga tu suba pen bisi sida lipa. Anyat, Lutak enggau Giang bisi nya orang ke rebak pungga suba. Lalu kangau ke iya nunu babi ba tengah laman. Nyadi babi ke mesai nya tak nadai beleman sida iya. Sema jaku nyuka mih empa tunu nya iya rumah ngemanjai sida nya. Tang bisi meh nya ke digaga ke sida iya utai ulih pungga. Nyadi sida nya tekenyit meda pungga nya ke datai nyu manah pendiau nyu gerai nyu enda baka suba nyu baka iya ke agi bakih enggau sida agi mit suba nyu manah kaki deh. Udah ga gamal tudah sigi sigat kaki nyu baka nya amat tak nyu ka nadai nadai bujang sida dia baka pungga nya kenu ku cherita. Nya sida iya pakai ke babi ke ulih pungga nya dia gaga amat sida serumah bela ampit magang laban utai nya mimit bela mimit. Kenu ko. Nyadi sida nya tadi tanggai badu betanya ke berita pungga dini endur berubat ne tadi. Nama deh iya lalu nusi cherita nya nama utai ke datai utai ke terubah iya betemu enggau iya. Ambih nya tusi iya. Nya meh kitai tu nemu pungga nya madah ke nama utai ke datai malam keterubah bekeni ke perut iya rapal ke enda. Nadai utai deba baik deh. Apai enggau sabak-sabak ninggal ke iya apai pun becherita utai baka nya. Nyadi sekali tu nyu pulai ke pengaga, pulai ke penguntung sida ai dia. Punga nyu udah gerai manah-manah kenu ko cherita. Nya nama deh punga udah chukup bujang, udah chukup besai kenu ko cherita udah tau amat dekarap ke apai iya nganti iya nyadi tuai rumah meh nya enti punga nyeka. Tang maya nya punga empai ka nganti apai iya kenu ko cherita. Nyadi nyu besai punga tu deh. Beserebak enggau bala sida lipa, sida anyat, sida lutak nya suba, sida giang. Nyadi sida tu endang begulai baka ke dulu ga ari tu laban enda tau enggai enggai jauh ari pangan diri. Manah kaul sida tu. Tang sida iya semampai ngingat ke utai ke nyadi ba pungga suba. Asal sida tepeda ke utai ke baka nya tuchuk meh ko kitai. Bayak ke tuchuk tau ke tichak sida iya sigi enggai ngachau enggai medih nya. Laban ingat ke utai ke udah nyadi ba pungga. Ukai semua ulih gerai enti nadai nasib enda gerai tang pungga tu laban nya engka iya ke bisi nasib iya ke ulih gerai pia deh ko cherita sida nya maya nya. Aaa nama deh nyau bujang sida pungga tu nyadi maya nya bala sida menggin kenu ko cherita empai tuai. Anak iya bujang uji kita ngasai. Enti anak kita baru bujang anak kita keterubah iya. Empai kita ngalah ke tuai enda neh. Agi regas kita enda pia iya. Aa baka nya meh sida Menggin tu suba da orang ke rumah nya bala sida jantan sida Sudap sida Manggang nya. Kenu ku cherita endang sigi agi regas agi tegal maya nya. Nyadi sida tu leka kitai dulu berita sida punga tu ke sida punga deh bala sida tuai rumah Menggin gaga meda anak iya udah gerai. Anak iya nya nyau udah manah. Nyadi rumah sida Menggin tu suba kenu cherita sekuma Menggin ke nyadi tuai rumah endang sigi begulai enggau pangan diri chukup manah nadai mindah kulu kili sida tu laban kebuah sida tu enda mindah enda baka orang rumah bukai. Laban mengin ke tuai rumah dia nadai ngemai sida ngereja utai kena menuku ngereja utai ke jai. Pia deh ko. Kitai nemu dunya maya nya endang sigi dunya orang begiga bambi ke ulih. Nyadi tu orang ke balat enda begiga ke utai suba orang ke ba rumah chabok. Nyadi orang ke ba rumah chabok tu kenu becerita te enda ngetu nya mindah kulu kili deh sida tu begiga ke ulih. Ngagai menua siti menua siti meh bulih amat bulih mujur sida tu deh tang kadang kadang sida iya ga tinggal laba orang nya ingat kita rengka orang tu rumah chabok tu. Nyadi orang ke rumah chabok tu nyau bekenang ke rumah sida iya pemujur sida ngereja utai nadai enti dibanding enggau orang rumah menggin. Ukai jauh amat panggang ari api pia deh ko pendiau sida enggau orang nyin. Orang nyin rumah nyin peda kitai nyau kering-kering. Lebih agi anak mengin ke nama pungga. Kitai ninga rita suba chachat. Nya kebuah sida apai nadai ngemai mindah kin kia nadai ngemai orang. Tang anak iya udah gerai pan sida nadai mindah. Sayau pengering baka enggai anak iya nya. Gamal ga chukup sigat tang meh nadai utai da peda sekali utai ke ulih iya. Malu. Aku enti bisi anak indu enda meh ngasuh jadi enggau utai ke baka nya. Taja begama nya ke manah. Pia deh ko sida dia berandau deh bekenang ke orang ke rumah sida mengin nya. Nadai nemu enggau deh mindah nyu baka batu tungko. Sida tu bulih magang kenu ke cherita. Nyadi pia mega maya ke begawai. Enda sida ngambi orang nya enggai begulai orang nya. Nadai utai tunduk ba rumah menggin nya pia deh ko rumah bukai ke dami sida iya maya ke bisi begawai kenu ko cherita laban rumah bukai selama bela bisi mindah baka sida iya nyadi rumah menggin nya ke nadai. Nadai utai tunduk ke ba rumah menggin nya kapa nya ngaul orang ke nya ngemai malu nya. Enti orang bukai ke nemu kitai bekaul enggau utai ke bangat nyelemah nyelemi pia deh ko. Baka ke indu magang nadai orang laki rumah nya. Pia deh ko sida tuai rumah chabok tadi. Umbas iya ga sida tuai rumah chabok. Tang taja pia bala sida menggi endang sigi nadai minah enggai deh. Enggai enggai ngachau orang enggai ngerigau menua orang laban sida ari ari menggi ke ngembuan anak ke chachat suba nya kini. Iya ke enda entu enggau enggai bai minah deh. Nadai guna enti iya. Ngachau rumah orang anak nya sigi tembu ke ukai aja ukai anak aja sida serumah ke bukai tentu meh tembu ke orang magang. Nya kebuah mengin tu ngembuan ati ke mentas manah enggai mindah kin kitu. Nyadi pia mega anak iya ke nama pungga nya pan nadai ati ka mindah kia kia enggau orang. Nyamai agi begulai beketu pia deka pungga begulai enggau bala sida lipa sida anyat sida lutak dia sida giang kenu ko. Nyadi sida iya enda entu beluli ke jaku. Orang rumah chabok. Pama orang rumah chabok suba udu meke mekit orang kenu ko laban sida ngasai kediri tegal sereta kering sida tu. Sida iya selalu mindah-mindah begiga ke utai endang sigi bulih belama. Sida ukai kayau besai, kayau ke memit nya. Tang sida iya bulih nyadi orang ke rumah mengin nadai mindah sekali. Nyadi peninga cherita Pungga ba tusun kedua leka ke aku neka tu. Nyadi tusun ketiga dinga ti baru pegila. Bekeni meh gaya pungga tu besai nyau udah tegal ila neh. Bisi enggau orang ngayau kena pungga tu. Nyadi ingat kita nama pungga tu ila betukar lah enti udah besai ila. Tang diatu empai ukai enti besai enti udah mindah ila. Ila kita ninga iya sapa nama pungga tu. Nyadi nya aja aku meri selamat bejalaika pengawa. Lalu arap kita mujur dalam semua utai ke dikereja kita, bulih selamat gerai. Lalu Tuhan merekat kita semua. Subscribe anak enda nya aja. Terima kasih.